Radio San Gabriel Digital. Achachilasa, sumaq ch'amchuristani, kuntur mallku, 500 maraxiway, mayach'asiñani, jaqtañatakiwa. Pachakutix puriniw, pachakutix jakankiw. Ya, pues, dime, ¿por qué me sigues contando? Sí, pues, ya, pues. Pachamama, ama wañuy, mamitay, mamita. Kamisa jilanaka kullakanaka, arumt'asiñani, jallallakïpanay, jichhürux may kutimpiw kutt'anipxarakta, amuyunakas arst'asiñani, wakichäwimpi, chikancht'asiñataki jumanakampi munat markachirinaka. Jichhüru martes urunkxaraktanwa, martes 1 de agosto, nayrïr urunakaw mäkipawayxaraki, aka lakani phaxsita, sasini qhipanakas amt'apxarakpachatan, jichharmanti qhantati alwatpachawa, amt'atax utjawayaraki, Pachamamasar amt'asiñani, Pachamamasar yäqañani, akaxa jupan jarphipanxa qamasirakstan sasin kupikim sart'asiñan aka phaxsixa. Aka phaxsixa wali hasta qamasa arump arsuñaw aski arunaka, ukhamat taqikuna amtanakas phuqt'asiñapataki, ukamtampis sarant'at utjaraki. Yaqhipanakax janiw kun yanqha arunakas arsuñäkit, kunas chiqans ayasipxiriw sasin. Uka arunakas yäqt'atarakïpan jilanaka kullakanaka, jilpacha amawt'as hermanos, hermanas, jupanakas qhanañcht'apxaraki uksa tuqinakata, jallallt'añän ukhamax jupanakar uka amtampis sarant'añän. Yaqhipanakasti, inas sapxarakpachatan kun jiwasanakaxa, akaxa ñamakis amt'asiñäni waxt'äwinakampi, ñamakisa, akax sañäni mä aski sarnaqañataki, askinjama phuqt'añataki, irnaqäwina, utjäwina, ukhamaraki sañäni, akaxa taqikuna amtanakan, uka amtanakampiwa sarant'at utjaraki. Jilpacha, ukhamata mä amtaw utjaraki, kuna yaqhipanakax alcoholampiksay ch'allt'asiñän Pachamamasaru sasin, jichharmant alwatpacha ch'allt'asipxarakpachat. Pachamamasaru nayraqata waxt'asiña, jupan jarphipqamkasin, jarphipankasin, sasin, jiwasanakax ukatwa ch'allt'asiña sasin yaqhipanakax sapxarakpachatampi. Jallallt'añan ukhamax taqpacha munat markachirinaka, jichhüru martes urunkasina, qharürux 2 de agosto ukhamankarakiniwa Día de la Revolución Agraria, ukhamat amt'atas utjarakini, chayp'u wali desfilenakamp phuqt'awayapxarakini, unidades educativas yatiqañ uta tuqinakana, provincias tuqinakansa, jumanakarus jallallt'anipxaraksmaw yatichirinaka, jupanaka walipin desfilt'ayapxarakini, maymaya escuelas, colegios tuqinakana. Provincianakan ukhamataw amt'ataraki, amt'añäni, nayrjapachanakax kamsatänasampi, que viva el Día del Indio, sasin sapxirit, sasman papitox amthapt'irampi, ukanakasa, akürunakan janiw ukaxa aski kataynt'arsuñax, sasin markachirinakas amuyt'awapxarak, janiw jiwasanakax indionakaktan, indio sañ munapxistuxa, kun wali, kun kawkhanakansa jaksna jay ukhaman, pero jiwasanakasti hermanos, hermanas, originarios ukhamäptan sasina. Jichhakuch, jilatu Freddy, arumt'asiñän aski suma jayp'ukipanaya, jallallakipan sañäni. Jallallakipanay kullaka Carla, jilat kullakanaka, jay ukhamata. Ya está, jichhüruxa martes, martes ukhamarakiwa, nayrir urukipana, aka agosto phaxsina. Kunjamakisa makiptasipkarakta, tiyapat, tiyapat arunt'atäptaw, nimas khaysa Apacheta, jay uksa tuqan wali phuqhapuniya, ukatxa Sagrado Corazón de Jesús, jay uksansa, antenas de Canal 7, jay uksa tuqinsa jilat kullakanaka. Askiwa, ya está, ukhama, kunatixa amt'äwinaka utjawayki, jichhürut qallarawayi, ch'armatay, ch'armata jilat kullakanaka, chika arumatwa niya mayt'äwinakampi, waxt'anakampi sarantawayapxaraki, yuspart'asa Pachamamar, ¿no? Askiwa ukham amt'asiña, uka saräwinakasawa. Kunatixa, jichhakamasa, ya está, ukaxa k'achat k'achatxa sarxaritaskiw. Yaqhip tuqinakan kullaka Carla armataxarakiw. Kunatixa, Pachamamar permiso mayt'asiñ, licencia apst'asiñ, jay ukampiw sarant'at, pero jilpachax janikiwa licencia Pachamamat mayt'asxaraktanti, jilat kullakanaka, ¿no? Jichha phaxsinxa jay ukatakiw, ¿no? Yuspart'añaw, ukat machaqa amuyunakampi sarant'añataki, sasin. Kunati lakan phaxsintanwa kullaka Carla. Pachanakax, jiwasanakaxa, aski arunak arsuñäni, ukatxa, uka amtasaxa phuqt'arakiniw fistanampi. Jall ukhamat ukhamawa, hermanos, hermanas, jilpachaxa, amawt'asipanak amt'ayapxarakistu, ukatraki kun hasta machañanakamp wal chikanchasiskañän, ukat kun as sulluriñjasiskañän, San Pedro Freddy. Yaqhipanakax kun maymara pachax kumsawayapxiwampi, janiw machapxätat, sin, sin. Jall ukanakas, kuna sullunakas mist'atäpachakiw waxt'äwinakanxa, jilpachaxa qarwa sullu, ukawa, ñamakisa, aka sullu uksa tuqinki, akax sañäni waxt'a uksa tuqin wakicht'ata, mä irnaqañatakisa, utjäwin suma jakasiñatakisa, yaqhipachax inasa kunas chacha warmix juchiki juchikxapchi kunasta, nayax chachat, nayax warmit, sasi ukanaka juchikiñanak utjampi, ukanakatakis yaqhipanakax waxt'ayasipxi askinjam sarant'añataki, jall ukhamatampi, hasta todas las mal deseos, yaqhipanakax sapximpi, ukanakas apaqt'asinchawayapxi. Jall ukhamatwa jilanaka kullakanakasa, amawt'asipanakax walipini amthapt'apxaraki, pachiri uksa tuqinsa wali phuqhapiniw sarakiyätanampi, uksa tuqinsa, hasta pin qhanjtawayarak chharmant alwaxa, chharmant qhantatitpacha, jall ukhamat Pachamamasaru waxt'aña kunkim. Kunatpunsa akürux wali phuqhapachtanampi, yaqhipanakax creencia, fe ukanakaw utjaraki. Nayrïr urunakax waxt'anipxarakixa, ukax wali askiwa. Pachamamasax wali manq'ata utjatachixay, ukacha, ukar waxt'aniñan ukaxa, wali askipi, askinjamaw sarantawix utjan sawayapxiwa. Ukatxa jilata Clemente Mamani Laruta jupamp aruskipt'askarakiyätan mä urun. Jichhaxa wakisipunispat nayrïr kunapacharinakarus waxt'aña waxt'asi qhip qhiparux wakisirakispa waxt'aña akaxa 30, 29, 28 de agosto, uka urunakas, aka phaxspachiy waxt'añax sarakiwampi jilpachax, pero qhip qhiparus ukhamaraki, jila yaqhipanakaxa yaqapxipi aka nayrïri urunak saraxkipan aka lakani phaxsitwa, uka fe utjaraki waxt'añanakampi. Jall uka amtaw utjaraki, ukanakas yaqt'atarakipan sañän jilata Freddy. Jay ukaw yaqt'atapan jilat kullakanaka, Pachamamaru yasta yuspart'añäni, mayt'añäni, kunayman tuqinakata jilat kullakanaka. Niamasa maymay empresas ukanakas ukakipkaraki, niya wakt'ayapxaraki, kunjamati saskayäta qarwa sullunakampi. Jan ukaxa, yasta akaxa, uwij sullunakas utjakirakiwa jilat kullakanaka. Taqi ukanakaxa, yasta amuyt'atapuniwa jilat kullakanaka, ¿no? Askinjama, Yasta sarant'askaraktan wakichäwinakampi, yasta jichhüruxa ukhamawa qallarawayraki, yasta niya agosto tukuykamawa ukham sarant'ata. ¿No? Ukhamawa, a ver, jawsäwinak katuqt'añänchi, qhipanakax kun walipiniwa arst'asiñs munapxaraki. Kamisaki hermano, hermana, arumt'asiñan jumankiwa arst'asinkakima. Hermana, muy buenas tardes, hermanitas, hermanas. Ankaratuna ist'askta wakama jach'a programa Radio San Gabriel. Ist'atapiniwa aka radio, kawkachix lugaransa, y arunt'anismawa aka suma Dios awkisana sutiparu. Ukhamïpansi aka iyawsäwi tuqi aka Pachamamaru waxt'aña tuqinakata arst'asikta. Jisa, ukax walikiskiwa. Kawkniritixa muni lurt'asiskaspaw. Pero aka suma Dios awkisapi aka uraqi alaxpacha uskt'awatana. Suma phuqhata aka alaxpacharu inti qhananaka, phaxsinaka, ukhamarak aka uraqiru achunaka, qutanaka, qullunaka, suma kasiñasataki. Jiwasarux sawayistu sawa Adán Evaru, aka uraq jumanakaw apnaqapxäta. Na jumarux bendición churawaxsmax sasin. Awis ratunxa, wali mayjt'ayasinjamaw aka arunak ist'asinxa. Kawknirisa uka waxt'anak apani. Kunan luräwipas ukax. Janchin munañipa, costumbren luräwipa, ñanqha supayan luräwipa. Uka kimsaw, hermano. Ukaru phuqhasiski, janiw contrariskti, munirix lurasisktan. Nayasti, Diosaruki Dios pagarta. Jupaw yatitu, manq'ataxsa, o jan manq'ataxsa, usutaxsa, y mä uruy, aka kimsa semanakiski mä accidente nar pasawayitu, pero nayax Diosampi tipiñu samaxa, auto pasina nayar qhipaxar t'alpkatawayitu, t'alpkatawasniti janiw kunakis janchixa, p'akinuqatakit ch'akhanakax, janchikiwa, t'alpkata winanakakiw usisnuqataraki. K'arintiristwa autonirusa, khamata, khamata. Paciencianipxam, munasiripxam, khuyapayasiripxam, ukham sasaw Tata Diosax yatichistu qillqatawa. Inas uka jiliri apu amawt'anak ukanakaxa, historianïchi, ukanak liyt'arakispa. Jumas uka putqitxa liykipt'anirakispa kullaka. Jaqiruxa p'iqhun t'upiytan, ch'axwaytan, ukhamanakaw aka arunakampi jutix. Munasipam, perdonasipam, jucharanakax. Kataxa, janiraki jumax perdontatäkata. Uk yatichapxitu nanakaru. Aka respetoxampi, aka radioti wali janiw chukipxi. Aka radiorux yaqhipax mä kunakatpas jumayirki arnaqxanxapakiraki, hermanita, disculpitatawa. Muniti chiqanakata, pawki ch'axwañanakata. Mawk'i controlt'asipxsna, arst'añ tuqitsa, yaqhi kun tuqitsa, hermanita. Ukch'akispawa, nayanaruxa, hermana. Waliki, sarantasipkaki. ¿Tus hijos son? Jilata, yasta, kuchuqtawayiw jilat kullakanaka, yasta jawst'äwinaka katuqt'awayaraktan. Jay ukat mayni jilatasa amuyt'aniraki jilat kullakanaka. Askiwa, akhama amt'asiña aksa tuqi. Chakucha, yasta katuqt'añäni, aksankiw mayni kullaka, jupampi aruskipt'awarakiñäni, wawanakampi imtatäkankaraki, jupaxa khaysa Rurrenabaque, Beni, ay, departamento tuqit jutant'awaraki. Kullaka Giovanna Lino, jupaw kankaraki, jupampiwa aruskipt'awañäni. Muy buenas tardes, hermana Giovanna. Buenas tardes. Buenas tardes. Bienvenido al programa. Ya, gracias. Hermana, indícanos, ¿no? La visita, ¿cuál es el motivo? Sí, hemos llegado del Beni, de Rurrenabaque. Ya. Estamos viviendo allá y lo he hecho revisar a mi hijito y justo le han detectado tumor en el cuello y le han derivado aquí al hospital oncológico. Y desde el año pasado estamos viviendo aquí, allá en La Paz, en El Alto, más aquí en El Alto, desde marzo del año pasado ya. Y estamos viviendo así, alojados, en alojamiento también. No tenemos casa y estamos buscando casa para cuidar, porque se hace todo un presupuesto bajar hasta, tengo que ir hasta Miraflores desde aquí. Entonces gasto pasaje y como son seis niños, tengo seis hijitos, dos son gemelos, son, y cada día por día tengo que gastar para la comida, para el pasaje, todo eso. Entonces necesitamos ayuda, no sé si la gente nos podría colaborar, los hermanos, las hermanas. ¿Dónde están viviendo? Ahorita estamos alojados, estamos en Ciudad Satélite. Sí. En la ciudad del Alto. Sí, en El Alto estamos. Ya, sí. ¿Y los niños están en la escuela? Sí, han asistido en la escuela, este, han tenido que asistir a la escuela del hospital, ahí también. Pero ahora este año les he inscrito aquí al colegio nomás, sí. Ya. Sí. O sea, toda la familia se trasladaron a la ciudad de La Paz. Sí, todos los siete nos hemos venido, sí. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, a ver, kullaka Joana jupaw akankaskaraki, khitisa mä utani, ¿no? Yas utani, kunatix jupaxa mayt'arakiwa uta uñjañ munaraki, kunatix anchitkamaxa yas alquiler, jan ukaxa yas qurpachasiñ utanaka utjixay ukar, qhipartarak wawanaka sant'asita, kunatix mayni jisk'alalaw usuta sasina, yasta aksa tuqin uñjasiskiwa. Jupax janiy akankapkit, jan ukax khaysa Beni Rurrenabaque jay uksa tuqitaw jilat kullakanaka. No, khitis ukhama utanista mä cuarto, jan uka pä cuartitonista, yasta. Ut uñjt'asiñ muntaxa jawst'anipxasma, ¿no? Aka kipka radio tuqiru, anchit urasasa, yasta jupamp aruskipt'añatak, jan ukax, a ver. Hermana, o si no, a ver, ¿a qué número le pueden llamar? ¿Tienen celular? Sí, para las personas, ¿no? Sí, el 60 51 77 01. Repetiremos. 60 51 77 01. ¿No? Kullaka Carla, jawillt'añäni markachirinakaru, jay ukhamata jawst'anipxañapataki, ¿no? Kunatixa yaqhipanakax uta uñjañ munasipki, ¿no? Uta uñjir munta, achikt'am, kawkhans utjpacha, sasina, jay ukxa lup'ipxaraki, ¿no? Ukhamaw chiqas jilanaka kullakanaka, kullaka Giovanna jupaxa khaysa departamento de Beni Rurrenabaque uksa tuqitawampi purt'aniwayaraki. Jupaxa anchit uñjt'asktanwa kimsa wawanaka, kimsa wawanaka, ukatxa, kamsasa, fuera de cámaras, fuera de la cámara son otro tres niños también. Kimsani suxta wawitaniw kullakax, hermanos, hermanas, aksa tuqir purt'aniwayaraki. Khitisa, yaqhipanakax walja utaninakaw utjapxaraktan, utasax ukhan alata, ukhan alata, ukhan alata, hastapiniw ukham, ukat jaqis tuynt'asiñ munarak jay ukhamawampi, yaqhip pachanakax ukat. Kullakitax sarakiw na ut uñjt'askirista, janikiw qullqix utjiti, irnaqäwix janikiw sumpachax utjkarakiti, ukataw nayaxa thaqharakta uta uñjt'aña aka El Alto markana, wawaxanakamp chikancht'asirista uksa tuqina, sasinwa qhanañcht'awarak hermana Giovanna jupaxa, ña teléfonos ukanaksa amt'ayawayarakiwa, hermanos, hermanas, khitinakas quri chuymanipxaraktan, yanapt'añäni, akham kasta familianakaw yaqhip pachanakax t'aqhisipxi, wawanakaw t'aqhisipxi, pero janiw jupanakax juchanipkiti, akham t'aqhisiñataki, jupanakaru amt'asina, khuyapt'ayañäni, jilanaka kullakanaka, utjawinaka mayt'apxamay, mä qawqha pachasa sañäni, jupanakan nayraqatar sartañapkama, ukhamat nayax uñjt'añak munt siwampi, uksa tuqinxa, que necesitas cuidar la casa, simplemente usted va a pagarse la luz, agua, porque también, pues, la casa tiene que tener los servicios básicos, hermana. Sí. Yo podría pagar la luz y el agua solamente. Sí. Hermana, ¿usted trabaja actualmente en algún lado? De comerciante ambulante, ¿no? De comerciante ambulante. ¿Qué se vende, hermana? Cepillos, medias. Ya. ¿Tu hijo mayor cuánto tiene? ¿Cuántos años tiene? 15 años. 15 años. ¿El último? 8 años. 8 años. Él es la que estaba en la hospital. Sí, mi hijito es el que está pequeño. Eso ha sido la razón de venirse de Beni, ¿no es cierto? Por la operación de su tumor. Sí. ¿Y cómo ya está de su salud? Gracias a Dios ya está mejor y, este, le falta terminar por el tratamiento, sí. Y tenemos que seguir todavía. No hay que descuidarse, hermano, es lo más importante, pero, este, lo has pagado, seguramente le ha costado. Sí, el tratamiento es muy caro, quimioterapias, todo eso, no, el hospital, claro, se hace cargo, pero no de todo, entonces nosotros también, algunas cosas tenemos que aportar los padres de familia, sí. Exacto. Y también necesitas víveres, hermana. Sí, como somos hartos también, por día se gasta y no sé si también nos podrían dar una ayuda social también. ¿Y tiene su esposo también, hermana? No, no contamos con su papá. Con el apoyo. No, no contamos con el apoyo. Llakisiñama jilanaka kullakanaka, kullakitax sarakiwa, janiwa yanapt'apa, awkin yanapt'apax utjkiti, nanakakiw nayraqatar sartapxarakta. Nayax irnaqt'araktwa aljt'asiwinakampi. cepillos, ukanak aljt'asipta qhiyanakampi, ukampikiw jakasitaraki wawanakaru manq't'ayatarak sapürunjam sarakiw. Inas yaqhipanakax jilanaka kullakanaka utjapxarakstama, jilpacha, víveres sistanwa, arroz, fideo, kuna ch'uñus utjarak, ch'uqisitus utjarachi, ch'uqi jirxatatapï. Jan ukax kuna azúcar kunakachi, ukaw jilpachax mä utjäwin munasiraki, junt'um umt'asiñ munapx wawanakaxa, jay ukhamatampi, ukanaksa apaniwayapxasman, jan ukaxa juparu akax yanapt'añataki, jupax irnaqäwimpiw sarant'asipkarakchi. ¿Y toditos los hijos están yendo al colegio, hermana? Sí, toditos. Todito. ¿En qué colegio están? Están en Brasilia. Brasilia. ¿Y cómo están? ¿Están bien? Están normal, sí, normal. Ya. Hermana, si en caso que aquella persona o hermano o hermana de buen corazón quiere ayudar, pueda venir, ¿dónde la puede venir a ayudar con algunos víveres también, hermana? Al número nomás nos podrían llamar o también podríamos esperar aquí también. Aquí también, sí, por la radio. Sí. No sé si mañana, ¿no? Mañana podrían venir, ¿no es cierto? Ahorita, por ejemplo, la población, digamos, que vive lejos, ¿no? Recién pueden venir mañana, ¿no es cierto? Mañana podrían venir o esperar en la puerta de la radio. Sí, podemos esperar. ¿No? Sí. A ver, pediremos ayuda más que todo a la población que nos están escuchando en este momento. Sí, por favor, a las hermanas, podrían ayudarnos y nosotros vamos a estar esperando aquí en la radio, en la puerta de la radio. Jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Kullaka Giovanna, jupa mayt'asipktam, yanapt'äwinaka. Yanapt'asiñäni jilat kullakanaka, ¿no? Kunjämati kullaka Carla saskanxa, ya está. Kunaymana anchhitax manq'añataki munasiraki, ¿no? Suxta wawaniw kullakitax, jisk'at jilirkam jupanakaxa, ya está, khaya. Niya katapkit jan uka Beni, jay uksa tuqit jutant'awayapxaraki. Mä jisk'a wawapa jisk'a, ¿no? Wawitapa yast usutarak tumor, jay ukaniw sasin jichha uñjt'asis quimioterapia, jay ukampi. Quimioterapia, jay ukan jilat kullakanaka qullqix munasi. No, wal munasirakix jilat kullakanaka. Jupaxa yast aljt'asi mä comerciante, jay ukhamarakiw jilat kullakanaka. Yanapt'asiñäni, yanapt'asiñäni, kunatixa yanapt'asiña pachanktäna. Walja quri chuymani jilat kullakanaka utjapxaraktanxa. Jichhürunakan jay ukaw, ¿no? Jichhüruxa jumataki, yasta arumantixa nataki, sasina. Jay ukaw utjarak jilat kullakanaka. Pasiri, yasta pasiri mara urunakansa, ¿no? Phaxsinakansa mayni kullakitanakas purt'ani, uksarux purt'aniwayapxiw yanapt'asiri. Ukakipkarak jawillt'añän markachirinaka. Jutant'apxam aksa tuqiru, yanapt'asiñäni. Kunatixa anchhitaxa jupanakakiya, suxtani aka, yasta kullakampi paqallqunixapxaraki. Sapüru manq'asiñasti. Janiya jichhürunakan aljasiñasa utjarakitixa. Janiw utjkiti. Mä qawqsa yasta aljt'asiña, aljt'astanxa yasta ukatakix yasta fideíto, arrocito, jan ukax yasta t'ants, wawanakas munapxarakchi, ukakipkarak muxsachunaksa. Yanapt'asiñäni jilat kullakanaka. Quri chuymaninaka anchhit urasanxa jay ukhamata arxayt'asinipxsma, kullaka Giovanna Lino jupawa arumantis jichhasa radio punkun suyt'awayapxäta, ukatxa arumantis purt'anirakiniwa jilat kullakanaka, ¿no? Askinjama jumanakaru jawillt'anisma. Sasina anchhit urasan arxayt'anirapxsma jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa yanapt'asiña. A ver, ¿alguien más quiere hablar? ¿Tú puedes hablar? ¿No? Pedir ayuda más que todo a la población, ¿no? Que les apoye más que todo, ¿no? Con víveres. Pediremos ayuda. ¿No? Está nerviosita, ¿no? Sí, está nerviosa. Entonces, hermana, tú siempre, ¿no? ¿Hasta qué hora pueden esperar ahora y mañana también? ¿A qué hora pueden llegar? Con microfonito, por favor. Podemos esperar más hoy día, no sé, hasta las 5. Hasta las 5, ¿no? Una horita. Mañana podría ser, hermana. Puedes venir de 4 a 4:30 porque acabamos de comunicarnos con el secretario de Medio Ambiente y Agua de la Alcaldía del Alto, quienes también ayudan con víveres, hermana. Entonces, ellos van a estar presentes mañana a las 4 de la tarde. Y algo más, ellos van a traer algunos víveres como acuerdo a la disponibilidad que tengan ellos, hermana. Muchas gracias. Muchas gracias, hermana. Muchas gracias, hermano Gabriel Pari, jallallt'atätawa, secretario de Medio Ambiente y Agua, jupampiw anchhit aruskipt'araktan teléfono tuqi. jupar chikt'atapiniwa, yanapt'äwi utjpana, una ayuda inmediato, khitinakatixa akaxa jilanaka, kullakanakaxa de escasos recursos, jupanakaxa mayt'apxi jupanakaru, sint'asiñat yanapt'añän sasin, jilatax jisa, qharüru nanakax apaniwayapxä uka yanapt'äwi, de 4 a 4:30, jall uka pacharuw apaniwapxirist sarakiw jupaxa, y ukampirus mayt'añäni, ñaw mä yanapt'ax purinin qharüru, ukampirus hermana, le agradecemos mucho al hermano Gabriel Pari, quien es el secretario municipal de Medio Ambiente y Agua de la Alcaldía de la Ciudad de El Alto. También, pues, pediremos ayuda a la población que tal vez puedan traer arroz, fideo, leche que también consumen los niños, ¿no es cierto? Entonces, jilanak kullakanak purt'anipxam lechecita, yaqhipachanakax lechenakaxa subsidio apst'astan, ukham apkatatakiw subsidionakax, askunas achakuw yaqhipachax t'uruskampi, jay ukanak uñjat'añän vencimientopax janiraki akax pasjatapan sistanampi, apaniwayapxät, jisk'a wawanak layku, jisk'a wawanak, jupanakaxa, kamsnas jani juchanïkit aka jakawir jutiri, ¿no ve? Jachikt'atapxtama. Kunatixa uta munasipkaraki, ¿no? Uta anchhit urasan jupanakaxa thaqhapxi jilat kullakanaka, ¿no? Khitis utanipta anchhit urasana, ¿no? Jupanakax uñjt'añ munapxaraki, jupa uñjt'añ muni, ut qhanpacharun, ¿no? Jupaxa yasta lusata, umata, payllasiskaniw. Jay ukataki utji qullqisituw, sí, pero jichhax alquiler payllañataki jan ancha utjkitix, kunatix jupax alxt'asinixa, y hasta kunayman achunaki alxt'asisinxa, alt'asinxarakix, ¿no? Alt'asinxa, y hasta payt'asiñatak. Pero alquil pagañataki ni qullqi utjkit, ukataki mayt'awaytan jilat kullakanaka. Jumanti utama utjti, ¿no? Mä cuarto, pä cuartonista, y hasta jupanakax uñjt'añ munapxi, jay ukhamaki jilat kullakanaka, ¿no? Uka mayt'arakiñän uksa tuqit, ¿no? Jupanakar achikt'añän, jilanak kullakanak, khitinakas sasaskayätan utaninakaw yaqhipachanakax utjapxaraktana, ukhamaki yaqhipachanakax uta jaytjatak utanina, utacht'at jay ukhamat. Jupawa servicios básicos, luz, agua, payllt'asiska sarakiwa, uñjt'añna munta sarakiwa, anchhitax jupanakax suxtanipxiwa, kimsa jisk'a wawanakaw jani camarar uñshtaytanti, kimsaniw anchhita uñshtapxaraki, jall ukhaniw jupanakax, janiw awkinipkiti, awkix janiw jupanakat amtaskiti, taykakiwa taqi chuymampi, wawanak layku mistsuraki, wawanakataki aljt'asir sapürunjama, yanapt'asiñän jiwaskama, hoy por mí, mañana por ti, jistanampi, jichhürux wali suman qamsna, qharürux jiwasaw pachparux puriraksna, wawanakasas kikiparakispa, ukanakatakis aynjt'asiñän, yaqhipanakax ukhamtaw utjapxarakistu, ukhama jallallt'añäni, jawillt'ataptaw hermanos, hermanas, purt'anipxamay, qharüru, akaxa, jan ukax jichhürusa, jilata Freddy, mä media hora ukampiw kirt'asiwayapxasiwampi. Mä horampi, hasta las, sañäni. 5 kama akankawayapxäna, khitinakan, khitinakas zona Villa Adela tuqin jakasipxarakta, Radio San Gabriel tuqir purt'anipxäta, akaxa, kawkhat suntantawaya, Cruce Villa Adela uksa tuqitxa, Radio San Gabriel ukarux jutarakikiw. Radio San Gabriel sarañ muntas. Ceja El Alto markatsti, akax calle 2 sistan uksa tuqitxa, Villa Adela directo, Radio San Gabriel, sasa uti qhanapinampi, ukhatsa jutawapxarakisma. Pasajex 1 bolivianokiw jilanak kullakanak purt'anita, yanapt'awayañäni aka kullakaru, wawanakaru, wawanakat sint'asisa, jupanakaru, jupanakax janiw kuna juchanïkisa, akhamat t'aqhiñatak jistanampi, jupanakat sint'asisa, yanapt'añäni, ukhamax khitinakas quri chuymanipxarakta, utjäwi mayt'añän jupanakaru, ukhamat jupanaka uksa tuqin jakasipxarakin, yatiqäwinakampis chikancht'asipxarakin. Aka wawanakaw qhipuruxa, Bolivia markana irpxarupxaspan. Aka wawanakawa mä jach'a profesional qhipuruxa sarantapxaspan. Aka wawanakarakiwa qhipuruxa yanapt'iristam jilanak kullakanak kunapachatix jupaxa, akaxa profesional ukhamäxapxaspana, jan ukasti qhipurux mä kunarus makatkataspan ukaxa. Uka amtawa suyaña, uka amtawa wakisi, chikancht'asiña, ukhamat nayraqatar sartañataki. Hermana Giovanna, muchísimas gracias. Mañana a la misma hora, por favor, le invitamos que usted esté presente aquí con nuestras cámaras también. Le vamos a recibir al hermano que va a estar presente también, juntamente con la ayuda y también, pues, a las hermanos, hermanas que vengan mañana en la tarde para que te ayuden también. La última palabra, hermana, por favor. Sí, pedirles a los corazones de oro que nos apoyen y que Dios quiera que podamos encontrar una casa para estar, ¿no? Para cuidar y agradecerles al hermano también que nos está ayudando. Gracias. Gracias, hermana Giovanna. Waliki, waliki, yuspart'atata kullakita sañäni, jilat kullakanaka. 283 25 70, jisa, 283 25 70, uka jakhunakarusa jawst'aniñäni. Jan ukaxa, yasta, jupamp chiqpacha chika, yasta, aruskipt'añ munapxta, 60 51 77 01, jay uka jakhunakaru. 60 51 77 01, jay uka jakhunakar jawst'añäni, yanapt'asiñäni jilat kullakanak sasina, mayamp amt'añäni kullaka Carla. Ukhamawa 283 25 70 tuqirus jawsant'anipxasman ukhamawampi. Jall uksa tuqit kutjutawayapxasman hermanos, hermanas, yanapt'ir aka kullakitaru, wawinakapampi, aka Radio San Gabriel uka punkunwa jupanakaxa suyt'asipkarakin. Qhatapiniw mä kullakitaxa, akaxa suxta wawampi, uksa tuqin suyt'apxani, ukat chiqa jumanakaskikiparaki. También es bienvenido las ropitas, ¿no es cierto, hermana? Algunos tenemos, nuestros hijos ya han crecido, digamos, ¿no? Zapatos de su tamaño, de su tamaño también. ¿De qué edades son sus hijos, hermana? Es de 10 años, de 8 años, de 15, de 14 y de 12 años. De 12 años. Ukanakatak irpaniwayapxam jilanaka kullakanaka, kuna isinakacha qhipacha pisirayañ yatipxaraktanampi, wawanakataki, zapatonakaw jilpacha munasiraki. Jupanakan ucht'asipxañanakapataki, ukat hasta jupanakax anatt'añ yatipxi, pelotanak jalanaqayapxi, hasta zapatox mirq'isqakiyampi, ukat apaniwayapxasmana, jall ukhamata, yanapt'asiñän jiwaskam sañän jilata Freddy ukhama. No, jay uka. A ver, hermana Giovanna, mañana, ¿de qué hora va a estar? ¿De qué hora podría estar, no? A las 4 de la tarde. Depende de la hora, va a estar el hermano. Puede venir en la mañana también, ¿no? La gente puede venir a ayudar. También, también. No, sino más antes de las 4 puede estar también, ¿no? Sí. Sí, en la mañana o... ¿En qué turno están los pequeños? Están en la tarde, pero, no sé, pero mañana podríamos estar, sí. ¿No? En la mañana. En la mañana o en la tarde, ¿no? Una hora exacta para que venga la gente también para apoyar. Ya. A partir de las 3, entonces. A partir de las 3 de la tarde, ¿no? Está bien, ¿no? Jay ukaw kullaka Carla. Jilat kullakanaka, ukhamasti wawanakam chikt'atawa Radio San Gabriel punkun suyt'apxatam arumantis kimsa jayp'u pacharu. Kimsa jayp'u pacharu, yasta jutant'awayapxam jilat kullakanaka. Mayampi amt'ayata, yanapt'asiñäni. Yanapt'asiñäni, quri chuyman jilat kullakanaka. Sasin. Jawillt'apuniñän kullaka Carla. Ukhamaw, taqinis ukhamax purint'aniñän, yanapt'amkamak jistanampi, taqpacha jilanaka kullakanaka, amirasum. Jichhaxa 5 de la tarde sarakiw mä, aka qawqha k'atanakampis, mä 25 k'atanakampiw akankt'asiwapkarakini, radio punkun suyt'asiwapkarakitam, ukat jupax sarawaxarakin, ukham wawanakamp, kawkispachax ch'amaki wawanakamp sarnaqañaxampi, chun chhaqayañas utjarak jay ukham, ukat jupax sarawaxarakin, ukat qharurusti kimsa jayp'u pacharuwa, jupanakax purt'anipxarakin aka radio tuqiru, ukhamata jumanakasa purt'anipxarakisman jilanaka kullakanaka, kunas jilpacha pachatam, ukanak apaniwayapxasman yanapt'asiñataki, arroz, fideo, azúcar ukawa mä utjäwinxa jilpacha munasiraki, aceite, ukatxa uka yaqha víveres, leches munasirak, jay ukhamampi, jay ukanakata, kun ist'axt'asiñatakis yaqhipachax, jawunas munasirakiwampi, ukanaksa apaniwayapxarakisman jilanaka, yaqhipanakax qullqim yanapt'asiñ yatipxaraktanwa, qullqim juma laqt'asit ak waxt'awayam sasin, alaxpach suma awkisaxa jumar khuyapt'ayxatam, juk'ampi kutt'ayxatam, kunapachatix ukham yanapt'asiñan utjixa, justukiw kuna luräwinakas jikikiptarak ampi, kuna amtanakas jikikiptarak, ukax mä bendicionaw, kunapachatix jumax jaqir yanapta yaqhiramtaxa, ukax jikikiptarakiw jilanaka kullakanaka. Jumax jallallt'añäni, taqpach jumanakaru, jumanakax purt'anipxamay, khitinakas anchhitpachan uñt'asipkarakta, ist'asipkarakta El Alto markana, taqi chuymawa chikt'asinipxsma sasina. Hermana Giovanna, muchísimas gracias por venir. Le esperamos entonces. Hoy día estará hasta las 5 de la tarde y mañana también a partir de las 3 de la tarde le esperamos. Muchas gracias, hermana. Gracias, hermana. Gracias, hermana. Gracias. Walik. Gracias al canal también. Walik, sañäni, ¿no? Kullaka Carla, jilat kullakanaka, jay ukhamata, ¿no? Yanapt'asipuniñäni, yanapt'asiñäni sasina, jumanakarus amt'anipxapuni. Jay ukañkama, a ver, niyawa yaqha jilatanakas purt'anini, jupanakampis aruskipt'askañäni, ukañkamaxa qinay, qinaya, yasta jawsapiñäni, qinayanaka, kunatix q'ala cielokipunïxiw jilat kullakanaka. Akham kusist'äwimpi kusist'arakiñäni jilat kullakanaka. Así, de esa manera, estamos observando la entrada de la danza autóctona, los Quena Quena. Sean Ya, ¿qué nos pasa? Walik, walik, jilat kullakanaka, jay ukhamata chikacht'asiskaraktan, niyawa 10 k'atampix kamachkarakiñäni, hasta 5 jayp'u pachan, pachax mäkiwa sarant'awaraki, jilat kullakanaka. Kunjamakisa jilatanaka, ¿no? Askiwa jichhürunakanxa yanapt'asiñäni. Kullakaxa ukhamata yasta suxta wawanakampi purnuqtaniwayaraki, jisk'ata jach'akama, kankawayapxaraki. Anchhit urasa niyawa Radio San Gabriel punkun suyt'asipktam, jilat kullakanak, sarant'awayañäni. Jumanakasa jutant'apxam, ¿no? Yanapt'asiñataki, yanapt'asiñäni, kunatixa jay uka pachanktan, munasiña pachanktanwa, jilat kullakanaka. Jumanakarus jay ukhamata amt'atapxapuni. Kamachkarakiñäni, hasta qallantasinxa aruskipt'askayätan waxt'a, kunjamas waxt'aña, hasta taqi ukanaka. Jumaxa jalawayatat, kullaka Carla, jan uka waxt'ayasinxtacha. Nichaskiw. Pero uka fe, creencia ukaxa utjaskistu, jilata Freddy, ukat saskayätanxa, waxt'äwinxa janiw armasiñäkit sulluta, istanampi, qarwa sullu yaqhipanakax luqt'apxi, yaqhipanakasti khuchi sullu, iwij sullus amnaqatarak, jay ukhamat. Jilpachax pero qarwa sullwa amnaqapxaraki, ukatxa dulcimisa sapxiwampi, jisk'a dulcinakan warxat'apxi. Ukatsti t'arwa color, colorata. Color t'arwa, ¿no? Color t'arwa. Samin, ¿no? Samin, samin istanampi. Ukatxa qarwa t'arwa. Ukat kunas uksa tuqin uñjt'atarakixa, lik'i, aka qarwa lik'i. Kamsatas ukaxa, sutiniw. Unto. Unto, unto sataxaya. Unto. Ukatxa yasta may serpentinjam, ¿no? Ukaxa yasta, ukaxa quri, ¿no? Quri. Wirxat'añaraki, jilat kullakanaka. Jay ukatakix utjiwa salud, ¿no? Gloria, misa, salud, jay uka utjaraki, jilat kullakanaka. Jan ukaxa ch'iyar misa, ¿no? Ch'iyar misa lurapxarakiw jichhürunakan, ukaxa yasta maldición t'axsuñataki jichhürunakan. Jay uka utji, pero yaqhip utjapuni, ¿no? Yasta maldición, ukanaka, yasta yanqhachasirinaka, jay ukas utjarakiw, jilat kullakanaka. Pero aksa tuqit jiwasanaka mayt'añäni. Jani jiwasanakataki, jan ukax utataki, kunatix utan sarnaqtan. Kuntur mamani, yasta yuspart'añäni, jupawa, yasta jupan jarphipan jay sarnaqtan. Jichha provincias tuqinakanxa, ¿no? Yapunakas utji, kunanakas utji, jay ukas nayraqataru sarant'añapataki, yuspart'añatakixa, ukatakix waxt'axa, ñamasa phuqataya, ¿no? Uka saskayäta jumaxa sullu. Sullu, jay ukhamampi. Akaxa phaxsi mamas utjañapataki. Qullqisa jani faltañapataki, bolsilluna, tarina, jan ukasti, carterana, uka mochilana, uka sacuna, istanampi, jall ukhamat, ukanakatakis waxt'ayasipxi, jay ukhamaw. Ukat wawkisi yaqt'aña Pachamamasaru, jilanaka kullakanaka, Pachamamasaru, suma akaxa ñamakisa sarawix utjañapataki, ukatxa maysa tuqitxa askinjama Pachamamasarus yaqt'añataki, Ukas utjarakpan sañän, Pachamamasar waxt'añän, jall uka phaxsinkaraktan, phaxspacha uksa tuqinakatsa arusiwarakiñän sistan. Jallallt'añän ukhamax taqpacha hermanos, hermanas, qhipanakax kun kawkhanina uk intint sapxarakchi, ukanakas yäqt'atarakïpan jilanak kullakanaka, ukhamaw amuyunakasa, saräwinakasax utjarakistu. Jay ukaru sarant'atapuniw jilat kullakanaka, ¿no? Yaqhapacha armasxtan saskayätanwa, kunatixa janiw armasiñäkiti, akaw saräwinakasaxa nayrapachat, kunjamatixa, na uñjpachataw, ¿no? Achachilanakamas, inasa awkimasanchi, turasana, yasta ch'uqi llamayt'añatak, jan uka satantañatakixa permiso mayt'as, licencia mayt'asipxi, ¿no ve? Jay ukaruxa yasta, kunasa, inalmama, ¿no? Inalmama, vinitum ch'allt'asina, jan uka alcoholitam ch'allt'asina, yasta. Jupanakax jay ukhamatay yasta satantapxaraki. Jan uka llamaysuñatakis ukakipkaraki licencia mayt'asiña, ¿no? Kunatix uraqitxay mischix. Jan uraqikaspa, jan yasta, jani achux utjitix. Ina pampaki satantana, yasta ukat achux jan utjkiti sapxiw yatxatatanakax, ¿no? Ukat jiwasanaka thithxaktanwa kullaka Carla. Ukhamaw yaqhip pachanakax. Jilanak kullakanak, yaqhip pachax janikiw yaqañ yatipkaraktan, kun ch'uq satiris jalawaytan, kun tractoramp irpxattan, satantanawaytpan, ukat ukharu, hasta phaxsinakat achpas janis achpan kutt'araktan ña panqarit janich jirjam. Hasta ukat llamaysurux sara, ay, laq'utätana, sasin jay ukham, janiw ukham yaqañanakax utjkiti, pero yaqhip pachanakax wakisiw yäqt'apxañanakasa, Pachamamasaru, janti mayni jilatax saskänx, licencia mayt'asiñaw Pachamamasat, khitis mayt'añap jilatat kullakach sistanampi, kullakawa. Kullakaxaya Pachamamampi contacto ukanchix sawayamampi. La mujer está en contacto con la Pachamama, entonces la mujer tiene que pedir el permiso, la tierra a nuestra madre tierra. Ukhamat qhanañcht'apxampi, kullakitax Pachamamat mayt'i, jall ukhamat. Jan ukax chacha warmis, jall ukhamatampi, ukatxay sawi jisix mä warmixa Pachamamamp sasiw sasin. Mä warmirux jachaytan Pachamamas jachkix ukhamaw sasin yaqhipanakat sapxarakampi, jilata Elías, janich ukhamäkix. Wal waynuchut iskanaqaskayampi. Jay ukhamaw aruskipt'awaytan jilat kullakanaka, niya phisqa k'atampix kunapachanisa, niyaw phisqa jayp'upachani, niyaw jilata Felipe Miranda Lanoca Altamirano, yasta yatiwinaka, yasta chhijllasxarak jilat kullakanaka. Jay ukampi sarant'apxat nanakaxa, arumantiw kutt'aniñän kullaka Carla, sarant'awaxañän. Sarant'awaxañän jilanak kullakanak, taqi chuymampiw jallallt'anapxaraksma ist'apxatanakamat, qharüruxa 2 de agosto, Día del Indio, Día del, jani ukhamaxit, Día de la Revolución Agraria, ukhamat uñt'ataxanicha, jilata. Jay uka, reforma agraria. Reforma agraria, jay ukhamat. Sarant'awaxañäni, jikisiñkama. Walik. Radio San Gabriel Digital.